Assalamu alaikum, aijja Februari 23 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Rifujir kemor bútore céremiyale sóço boro zulum ókkol soledde hínor riport ókkol faa zadde asé. Becá becí riport ókkol aileyó ettefak no báñgibálla hén hoiyóre hínore dabi dóriyóre huá no zar. Eçé mazé kessú kessú zagar mazé kúni óiye de asé. Ar kessú kessú zagar mazé maincóre dómki ódde perecanir tole raikké de asé. Hé has hín hone gorédde híyan añára zubane no hoiyúm. Rohingya ókkole muk zubani diyé de hínore tuli dóridde. Endilla becá becí riport ókkol aileyó héçe bútottu tóra kessú sisore tuli dóra zadde. Kiyólla hoilé kosúri goréye gorát tákile ar kosúri gorédde hínore zodi ce tuli no dóille kosúri hín boro óiyoré rifujir kemot aró bicí perecani hálot ek hotá boni aibó. Uggúa maiyafuar muk zobaniré onora fúno ar buzó. Assalamu alaikum. Ói 22 tarikot giya Mole Naseror fuainde, tor, ar usur fuain Mole Nasere di feçáiye de. Toi 81 made, 81 Mujula Mazir bollokot. Toi hén mazir nam Sunali. Te Mujula Mazir bollokot ehón Mole Nasere ar usur fuain hodún di feçái. Bicí nizatton gorér. Toi añára ehón gúm zai no farir, rater 2taiye, 22 tarikot. Toi rater 2taiye guli fair, di fair goijjé. Di fair gorí ere gelo guli fair gorér, hén gorí añár góror 81 mazi yó nai. Toi 81 mazir bollokor mazé rater 2taiye Mole Naseror fuainde, toi, giya duanor, Monzuror duanor bútottu, toi, Mole Naseror fuainde, Mole Nasere di feçái, ehón ar usur fuainde bicí nizatton gorér. Bangladecor sorkarottu añára yián bisar sai. Añára ehón gúm zai no farir. Onora e bidiyuwán fúniyoré buzí faijjó buli acá gorír. Endilla zulum gorédde hín no gorá foribó, no táka foribó. Rohingya hoóde hín mozolum, bekkúne dec ódde nizor don doulot félaiyóre aziya 8 bosór foijjonto rifujir kemor mazé perecanir zibon guzaradde. Eçé Rohingyare honéke diyére hábar de hén noó. Iín duniyaiye bebosta goríyoré Rohingyar zibonnán basai fán modot gorédde. Hétolla Rohingyare hókumot goríballa, Rohingya ókkolore húkum goríballa, Rohingya ókkolore aráiballa honíkattú hók nái. Ar onora gurúfor manúic óileyó, bairor manúic óileyó, ziíne zulum goríballa niyot gorí raikkó, iínoré félai doógoi. Zodi ce lagatar zulum gorát táker hén óile, koume sáza dibó de híyan onora forái no félaiba. Ehón Mog bagi ókkolor kobzat asé de Rohingya ókkol acá zawattú, adde oinno hás harbarottú sairó mikkattú pabondi lagai raikké de híyanolla manúic soilte muckil óigiyoi de híyan zana giyé. Ehón Mongdur uttore ódde doine tóra kissú manúic asé de, héçe bútore uttoror manúic doine, doine manúic uttore acá zawa goittó no dedde híyano zana giyé. Mongdur uttore táke de manúic hín Hawar Bilor tana cókor geitore faraitó no de, héndilla Mongdur doine asé de manúic híno Mongdur tonor uore aitó no der. Ar héndilla acá zawa goríballa token za hoóde ezazot nama tuaileyó hítara aijjó no de. Militeri sorkar accíl de thaimor mazé zendilla Rohingyare bondo gorí raikkíl, yáttu bare kothín gorí Mog bagi ókkole raikké. E Mongdur uttore beci icca manúic asé de fara hín óilde Darga fara, Farangfuru, Mangala, Acikka fara, Boccu fara, Rohingya Dong, e fara iín, iínor bútore acá zawa gorí fare de. E farar manúic hín oinno mikká zai no fare. Endilla Mongdur doine asé de Ceri fara, Boddeil fara iínor manúic ó e farar bútore bondo ói táikke. E manúic hín honó mikká zai no fare fán hálot banai raikké. Bazar ókkol kina forer hoilé Mog bagi ókkolottu token za hoóde ezazot nama loiyóre acá zawa gorá fore. Decór bútore laráir rifuzi ónor duara manúic ókkol becá bicí kangalor mazé fori giyégoi. Eén hálotor mazé token za hoóde ezazot nama loibar cót Mog bagi ókkolore thiañ diya fore. Ar malfottoró becá bicí monga. Hamani nái de eén hálotor mazé Rohingya ókkol bicí muckilor hálotor mazé asé. Busidong cóoror elakar hálot aró bicí hóraf. Busidongor mazé bicí icca Rohingya ókkol asé. Mog bagi ókkol Busidongore kobza gorí baade e farar manúice ekkánottú arekkánor mazé zaito no de. ziyánottu ar manúic ókkol uáicca tiriccá zibon guzara fore, honó hás hormo nái. Dabai elác goríbar honó ekkán hálot nái. Ek dinor mazé dui ottó bát honnanor mazé foijjonto becá-becí muckil asé bóli zana giyé. Boro boro ailla ókkol aiccíl de, hítarar hál các nac ói giyé goi. Ar hítara hál các goríballa goru moóic Mog bagi ókkole kobza gorí félaiyé. Manúic ókkol nizor farattú oinno farat zaiyóre rifuzi boni táikke de hétolla nizor zobinor mazé honíke hál các goríballa aái no fare fán ói giyé goi. Ar zobinor mazé main bum ókkol garai raikké de hétolla, hoddúror mazé garai raikké de híyano zani no faredde híyanolla bóli al soitiyó hótara hálot boni táikke. E 2012 salor mazé koumi fásad óiyoré e Poktu, Mamra, Kiyokto, Aikkaf hoóde elaka iínor mazé lakór uore Rohingya ókkolóre rifuzi banai raikké de, aijjó foijjonto rifuzir bútore asé. Manúic hín duniyar modot loi solileyó ehón loráir zoriya modot ókkol aái no farer. E manúic hín aró bicí muckilor mazé boni táikke. Eto boro gordicor mazé fori táikke de Rohingya iínoré kibábe tuli aníbo de, hon dóronor gorí modot goríbo hoódde yían Rohingyar sordar hoóde hítarattú sinta gorá foribó de hoódde, Rohingyar awam ókkolóttu yíanor uore nozor hoódde gour fikir gorá foribó de yíano buzí ókkole hoór. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.